Yamabima Fedraye Democracy A Lukuyene De Yam Yadamutra Dai Bue Jagundo be to be da bonk, yeah? Janam you take them, ma. Janarum Yamari Di Dolaima, not Manea solution, the Jan Juni. Go lunette on them. Yama be dure. Ninyomu, silomu, say that. A jango chichubu gomare. Jano diniagan, if you are lazazuane, gombu, leave you like barre. So many are solution, eh? Tagagum yama bidu alunga. Tagago subang ninya bido. A jango co abje ware. Teresa got the yaku. Kabago. ပို့လို့လိုက်နေပါတယ်အဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလုံးဝမြန်မာပြည်မှာဆက်အာဏာရှင်စနစ်ကိုကျွန်တော်တို့လက်မခံဘူးမြန်မာပြည်မှာဖက်ဒရယ်စနစ်ကိုလိုချင်တဲ့ဒီမိုကရေစီကိုလိုချင်တဲ့လူ့အခွင့်အရေးကိုလိုချင်တဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်အားလုံးကရတဲ့နီးနဲ့တော်လန့်နေကြတယ်ဒီလိုတော်လန့်နေနေရမယ်ကျွန်တော်တို့အားလုံးကစူးစိမှုရှိတယ်စီးလုံးမှုရှိတယ်ညီညွတ်မှုရှိတယ်ဆိုတဲ့
ပြလိုက်ပါပြီ။ဆိုတော့ဒီနေ့ဧပြီလ14ရက်နေ့တကြံအကြနေပါကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်ပုံမူပုံမူပြီးတော့စီးလုံးညီညွတ်စွာနဲ့ပုံမူခိုင်ပါတဲ့အင်အားပြင်းတဲ့ကျွန်တော်တို့ညီညွတ်မှုတွေကိုလည်းဒီနေ့ထပ်မံပြီးတော့ပြသနိုင်လိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်မနေ့ကတကြံဂျုံလေးကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ရန်ကုန်မှာဆိုတာတကြံဆိုတာကြက်ပြက်မကြစီကားခဲ့တဲ့အစင်လားမန္တလေးကြည့်မလားမြမတပီလုံးမှာမြမတွေအားလုံးကျွန်တော်ပါဝင်မော့နော်မြမတွေအားလုံးကတကြံဆိုတာကတကယ်ကိုအမြဲတမ်းမျှော်လင့်ခဲ့ကြတဲ့တန်တာခဲ့တဲ့မြမအများစုရဲ့တကယ်ရင်ထဲအသေးတွေကကျွန်တော်တို့ရိုးရပွဲတော်တစ်ခုပါဒီလောက်တောင်ကျွန်တော်တို့မြမတွေဆိုတာကနော်ဒီလောက်မျှော်လင့်တဲ့တကြံပွဲတော်မှာကျွန်တော်တို့စစ်စစ်လုံးလုံးညီညွတ်ညွတ်နဲ့တော်လန်တကြံကိုပါဝင်ဆင်နွှဲခဲ့ကြတယ်ဆင်နွှဲနေကြတယ်ဒါကြောင့်မလို့သေးကြတယ်မနေ့ကတကြံအကြုံနေ့မှာကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်အားလုံးကပြသလိုက်တဲ့သတင်းစကားကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီတော်လန်ရေးကြီးကနိုင်ကိုနိုင်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့သတင်းစကားကိုကျွန်တော်တို့အားလုံးကစုပေါင်းပြီးပြလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်ထပ်ပြောပါမယ်ကျွန်တော်တို့ဒီတော်လန်ရေးကြီးကနိုင်ကိုနိုင်မှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီတော်လန်ရေးကြီးကနိုင်ကိုနိုင်မှာဖြစ်တယ်မင်းအောင်လိုက်လို့တတိုက်ယူခါလေပြီသူတို့နှီးပေါင်းစုံနဲ့ကြိုးစားတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်သူတွေကမရဘူးဒီလိုလက်နက်ပြချင်းချော့အနိုင်ကျင့်ဗိုလ်ချက်စစ်အာဏာရှင်စနစ်ကိုမြန်မာပြည်မှာအမြစ်ကလှန်ပစ်မယ်ဆိုတဲ့ဆုံးချက်ချက်ဒီတော်လိုင်းရေးကြီးကနိုင်ကိုနိုင်ရမယ်ဆိုတော့ယုံကြည်ချက်ကျွန်တော်တို့မြန်မာတွေကအပြည့်အဝရှိတယ်အခိုင်အမာရှိတယ်ယုံကြည်တဲ့အတိုင်းလဲလက်တွေလှုပ်ဆောင်တယ်ဒါအပြင်ကျွန်တော်တို့မြန်မာတွေကကောက်ရိုးမီမဟုတ်ဘူးရှားမီခဲ့တဲ့သူအရှိန်တညင်းညင်းနဲ့အများရန်တောက်လောင်နေတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီအောင်ပွဲကိုရအောင်သွားမယ်ဆိုတော့ယုံကြည်ချက်ဆုံးဖြတ်ချက်ခိုင်မာစွာနဲ့လက်တွေလှုပ်ဆောင်နိုင်တဲ့လက်တွေလှုပ်ဆောင်နေတဲ့သူတွေဖြစ်တယ်လူမျိုးဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့အခိုင်အမာပြသနေပါတယ်ကျွန်တော်ဒီသင်္ချံเนาะအကြိုနေ့ကနေပြီးတော့အကြအကြအတက်ပေါ့ဗျာเนาะနှစ်စန်းတရနေ့အထိကျွန်တော်တို့မြန်မာတွေကဒီ Federal Democracy တော်လှန်ရေးစာမွေးပွဲကြီးကိုဖြေနေကြတာမနေ့ကတော့တကယ်ကိုကမဂုံတူးနဲ့အောင်တယ်ဒီနေ့လဲဆက်လက်ပြီးတော့ဒီအရှိန်ဒီစိတ်ဓာတ်ကြီးဒီယုံကြည်မှုတွေကိုမြင့်တင်နိုင်မယ်ကင်ဆွဲထားနိုင်လိမ့်မယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ယုံကြည်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာတချို့ပြောစရာရှိတာကတော့ဩငပလီတို့ချောင်းသာတို့ငွေဆောင်တို့ជីကြည့်ပါလားပေါ့နော်ရှိတယ်ပေါ့ကျွန်တော်ဒါကိုကျွန်တော်ပြန်လည်တင်ပြဆွေးနွေးချင်ပါတယ်နိုင်ငံတိုင်းမှာတော်လှန်ရေးတိုင်းမှာ
Chang Tama Sura Shide, Boma Sura Shide. Daga, a saying lava, now less in you, mama. Ado di Chang Darum, we sound on Gabalido, ma. Young needed to a miazu di, Boma Osu di Pianai Mare, Quatai Osu di Pianai Mare, Damoloshe, Sit Que Midazu a Daiwani, Pianai Mare. Eddie did that, eh, did that, eh, who? No? Go jin, sa, dea, mess, one, eh. Twabido, a pure lunjuni, eh. D. Osu susugu, jijime, solo she. The matter be long, lu, uye. 1% of Shiba, mlang, chan of Dania Shiba. So, general, your ma be ma, nasa, nadan, no, be duri, shi. A good alumio, twabido, hila, la, lunni, eh, osu di, nadan, ma, jin, eh. No, Dare di lesse boma dying wine, Chennai Mare. Dajamlo, Chonorone, Dago, you size the Amalubao. Chonor needs as a Ubama Biam so ye. America Lula is a buebo. Not Dolae, look at Chema. George Washington, look. Doro Dolae, look at Chema. American Bidazu, any Chema, she did, Louie, 3%, don't yaga no me. Dolayima, Dachosa, Bowing Gabber. Now by Jaro, Taman, you know, Chiswa, you know, Kamanaga. Nayaga, I know, Amyazung, your jabber. And a general Leshim, Yamabima, General Biduri, Amyazu Jede, Goze, Yahai, no Jolu, General Kamalu Yah. Dajamlu, Nayaga, I know, Be Pare, American Dolayajida, Aumyenge. General Goze, Yahai, no Jo, Bowing it. Be do allo suzini news one, eh? Tolan ire, di dolaegia, baluma om yamale. Om yama tejare, genero, mocha ega, om yama chetes, ragu, geno di niagani biro, a kaima, yolu yamare. Genero, tenya so a genomania le tem jagger. Geno gura a young crazy cheddar. Tabe genero lolozema. Go jinza, danger mobia. No? General Dot down in Hema. Type boy we need it, General Ray. No LDFT, PDFT. Myobiari boma. Myobia says it is senuinity, Myobia Jabi. A jin down in Hema. But they are pansy chong now, jin caniari, General Ray, do yegoni. A truth of it. The Federal Democracy Dolay Jima. A year of Bungima. A that big age at it, Chonorue Azanidui. Torone to do the Bare Shija. Dabye, Chonoroha. Torone to do. Type well when he jungle. Piata yare, a quay yeba. Piata ni jaraba. Dajamlo, Chonoro. Dine, Toland the jungle. Chonor Tenzajanaga. Dabi, Gojiza, Tinian, a pepper. Not generally, do you see the jelly chipare? A year of untinian, you live chipare. Dadamlo generally, diha go, salabido, general Suzini Yusane, di a shay hongo general, satame, samyame. Dejabare, di thingyan be in le, general dibaga, dicity, a shay hongi, near labushire, general dole du yagoni, general a year of untariga, so chacha kaimazwane. Be do net to type well with me. I'll me muriku young, you jam up today. General, yama bima, the gave us some money, federal democracy, senegigo, D town jam up set. So, General, D town I'm a dejare suragule, General Kaima Bioluya. The getting a jitty like you say, eh? No, General, a dama, no, need that in the paper, no? Silent strike sting, General Kogeja. Peter be back on the only got. Janet, then Jamma, Mania, a Joneu, Chichi, like you say. D. Dolan the Jaha, Go Jinza, then Jaha. Silent Stratera, ma, Bobio, Tia, did it. Power Fuchsia, did it, General Bioloya. Badon Lesser, D. Thingyan, Chenkama, Madame Molian, and Yadigu, they say Ying that Chokas one, eh? The Gabo, General Jamari, and then along the Machine, D. Thingyan, Jigu, Massin Webene. Chok tenge jare, sang zige jare, go jinsa dia piagere, nyamari, sejep. Twisi nyamuha,
Yazuema Mogon de Yama Shepare. Dadie, Janorori Alon Tama Mudo. Tejare, Kaimare. Yongjimuri Tayare. Drezagari, Bidure Gurangwa Bede. Aragaro, Dita Brega Tejare. Nado Naima. Nango Naima Tejare. Dadamlo, not Janorori, Bidure. Janoru, Yongji Talaiba. No, generally, di type way ya naima. Da jamulo, generally, di dollar ye a b. No, generally, piala di sao ye kalari, tigu, generally, myo mamiro, mahabuari chalu, yalu, yani re a chain out, chelabi, chedesurabu, general biduri good, rezaga pijamare. Ado, generally, danger, no, danger. General dollar the young son, any day. Now the chain. D General, you might be mad to get with some money. Federal democracy is an edgy woo. D town I net Kajanushe. General D. Thingyan, Annie, be up. General, you might be mad and young with him, Yajia all. Be do the allo say each other, Jen. Go you jamma, Jenny, net. Pure straight on Chi New all. General, sound ziggy at it, Thingyan, a drop. A do chop, you know, General, dear lady, sound jam. เปลี่ยนเลยจิ้มป่าจังเป็นเนี่ยสุดาแต่แกจะเอาเปลี่ยวมาสุดเลยเช่นนั่งจะเอาเงินเยอะๆลูกเอาเนี่ยอยู่อย่างยิ่งมุ่งเป้าหมายคือจะเรียนอินเดียนไทยบีไทยนั่งเงินจีจีส่งคนสูบบีรถเลยอะไรเช่นมากระบะยี่ยงกับกระบะเล็กขี่ตัวเลยลาไล่จ้าตามบ้านย่าส่วน Ari song krangani video. Tiny dollar thumb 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 yazwa yard. Dab ye, a loga ni lem yam yazwa yard. So general the chain. Dabi you bill and disobey. Federal democracy be down zujigu. D town air car jalushe. D general danger. Puero jigu. Kaba yayaga be duri alo. La yaw video. Senuelo yare a tea. Pshi alu general bill and video. Piense Luya, Jimba Luya. Any thing you need to do, generally, Yoya, Yinjimu Munedigu, Ninte Luyare, Kabaga, Songkran Suragu, Tidalu. No, Tainanga, Songkran Suragu, Tidalu. Nama biga, Thingya Suragu, Kabaga, the General Luyare. Ara need to do, General Nama Bigu, Nanyaki Dori, and Yaji, Lang Luyare, Ado, Kabala Kidari, and Yaji Yam. A low guy in general, Yajiam. General Senza Jibia, no? Time solution, eh? Then let the nego, two timeima. Kabale ki dogu. Tangaze lo yarelu. General Mai Jebiba, no? General Makaya Ude. Ado, General Nima BDA, no? KSSA. Makaune Semesa regani bureau. Go Josha, Atta Sibua Dra. Lu Yu Tabio, Time you, Chassiri Dra. General Dime Jiga, Toreska. Kabale ki dog, allow me out. Son to a little machine. The gelo da general, di torese, Kabale kivo lungangu, general, miente naimesue. Yamabima nanganyang will let Nyaji ame, a low guy let Nyaji pandina me, dab in Yamaji jemuhule, Kabadi a general, miente lo yam. Ado, Yamaji jemu, miente genetu, ten thinjin sancho jin kawa jesuraga, pasan shima luluyara. No, democracy shima luluyara. Ado, general democracy yashiao, lo chenbi. Federal democracy senegu, titang jenbi. Yama yin jemu, tenbe ni jenem chede, sang shang ni jenem chede, ga gwen ni jenem chede, dabi, yeji zonga, yin den ni jenem chede, suragu, general, doebi senzalu yai. General ga, di yama bi marong abobia, no? General Doris Kite bo, like say yak head, pare. General I Doris Kite the nanga. ตรงนี้สังกูจะชอบมาจันโอ้ไกลไหลเสียบิดาบ่สรุปจันโอ้รู้จีจีไรรู้สิยามาบีกูกบาลเล็กขี่ตัวกันนะแต่อันนี้เลยเช่นไอ้เจ้ามิมิโอจามอนี่เนาะสรุปเลสิกามยามาบีเอดีกบาลเล็กขี่ตัวเสียกว่าจีอ่ะยามาจีจีจีสิเลยเนาะถ้าบีกบาลปีดูเรื่องมันตีดีเลยจันโอ้รู้เสียกว่าจีจีจีสิจันโอ้รู้ด่ากูเต็งจันเอ็ดจูเนาะ Tenya, don't you have to be, leave to be, I have to be, Dago General Mintelu ya.
So I'm not doing a solution. No? Hotel long any. No? Amyaji. General Pu and Lame. No? Tourist guy to Ham Yuri. Long any Amyaji Ame. No? Asada. No? Asada mam Yama Asasari. Amyaji Midulyame. I don't Asada with General Midinae. Sada side long any. Sada go long any. General Amyaji Jabyalam. All right, necessary video body film. Let's go. Colleagues as the idea, a matter of the city. Deal on any jib yellam. Dana to do wins a mulong any pity. That see long and ham you. No, key doma, I'm a galung, yatalung, and lay long, daddy and yaji jib yellam. So assassin, idiot, general industry, a jijibe. Daddy, a colon lofosuraga. Yama be my de gego similar, ya uri somo mushiame. Agree like samu kayame. Yena jia, himba, pare, hari kayame. A year is on out, the care goes similarly, federal democracy is an ego, she am. Dago, she madale, the root, the town I'm upset. So I'm Yama Bima, no? Hoji and our solution, the Dory she. Not the Dory she. Now by my raw, sequiri, Tanshiro Osudi, no? I would not buy mail, I know Osudi, the Dory Kolu, the Dory Kongumi. Toto General Dari Upian Same, Piala Tenda Yame, Yente Yame, no? Say Lando Kidwalunga Dago General the Bawa Chicken Kidwalungani Darego General Dollar A Biloche Piale di Taluya Dabi Gunaga General Thingyan No, where on it to do Kabale Kidwa Thambo Nyazwa Not deep Thingyan yet Linga say yet Dremma Young General Luria Ado Nyamba B Giga Piale di Sao Yi Lode Kama Tagago Mienji like that Yasi Dema Tagago The gable shreya on agadi. No? Saint Cere Lani. A lengthy neati. The gable sounds like it. Daddy alo a drug. No? A ye jizo chit. Luswa a jemmy. Generum yamari ma pi washi. Lolos a lena kaini jarre, generate dola yabori. PDF de lonely, LDF de lonely, yopia yo jarri lonely. The chema di dola yabori. Mimi and Mula Buddha. Koye a low guy who be on a jam up today. Tajamu General Siawini Engineering, Kumbuda Binyashini, Ladamari, Payani, Giamoni. No? Elanyoni, a call longa, corny and echo, a DDP Piaolam up today. Tabi Druri, Tol and Yejima. Tegago a poem up ten nine. But what thing has Ari? Silo Ninumuri, Dadigo Yashi Tare. Tabi Naru Psi on Lone Bala. Me out lone mala, Narom Yama Lumuri, Malone, a Bama Mishibusure, and he said that so are Jonjiburi. A beer while she. Ado General, D. Dolan Ejigo, Almi out love you up. Dime, D. Sawi, love you at Hajai. They jarre. General Yama Biha, a shit up Ashama, a daughter's own deputy here at the coup. Any other descendant of Ashama, a daughter's own deputy here at the coup. Kaba a sit, a daughter's own dambi de rea, taku a tigo. General Mio Maluya. Dambi de ku, daughter who suraga. General Luzwa Yemiaga, the yejiba. General Ray, dambi ma jiji like Luzwa Yemiri. Lashi lena kindly. Lo acha ya, kindly jar. Say to a go chabi lena kindly. No? Mount in a gau, yet hag a video, lena kindy day. The chosen loche, Lutua bido, pony boani, Lutua bido, lena kindy jar. The chain, daddy the general, damo yashi day, Lusua yimiji. The chain time we go, bialabio, di tauneka jaluche. Di Lusua yimiji, a go longa. General dime biju, why we do di saljama to dip it? No, at all, general loze, di dolan thinja. Gojiza, Denjama, General Al Hajame. Now the Chema, Federal Democracy Senegu, Tis Hang Yaloche, General Dudu Biojam. Dabi Eddie, General Denya Buero Gigani Bido, the Gego, General Nanjaung with the Yare Tigu, General Sharpwin and Eti, Joza Jam. Now the who? A who? General Bidri. No, Leonard go right home here, is she there? No, hello, talk you all, Leonard, where you bought Josara, is she there? Testing each other, is she? No, at all, Leonard will go and yabu Josara, Taramano, so me are you. She there, Leonard, type well, Winita.
ကျွန်တော်တို့ရီအောင်ပွဲအလီရနေကြတယ်အဲ့လိုအချိန်မှာပဲเนาะတချို့တွေကစိုးရိမ်စိတ်တွေရှိတာတွေလည်းရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ကြားတယ်အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့တချိန်တချိန်เนาะဒီလက်နက်တွေလူတွေအသည့်တိမှာရောက်နေလို့ရှိရင်တိုင်းပြည်ကြီးကဘာဖြစ်မလဲကြိုပြီးတော့စိတ်ပူနေတဲ့လူတွေရှိတယ်စိုးရိမ်နေတဲ့လူတွေရှိတယ် ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ကတင်ပြချင်တာကเนาะရေခွက်ထဲမှာရေတဝက်ကြီးတောင်ရှိတယ်ဆိုတဲ့အမြင်အပြုသဘောအမြင်နဲ့ချင်းကပ်ဖို့ကျွန်တော်တင်ပြချင်တယ်ဆိုလိုချင်တာကကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကျွန်တော်တို့မြန်မာတွေသည်စိတ်ဓာတ်ကောင်းသောလူမျိုးတာဝန်ယူမှုတာဝန်ခံမှုကောင်းသောလူမျိုးညီညွတ်သောလူမျိုးစီးလုံးသောညီညွတ်လူမျိုးဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုယခု တင်းကြံပွဲတော်ကြီးမှာတော်လန်တကြံမှာပါဝင်နေခြင်းတတိုင်းပြည်လုံးစစ်ခွေးတွေကိုစီးလုံးညီညွတ်စွာဖြင့်တိုက်ပွဲဝင်နေခြင်းအဖြစ်ဖော်ပြပြီးဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီလက်နက်တွေကိုပြည်သူတွေကြားထဲမှာရနေတာကစိုးရိမ်စရာမဟုတ်ဘူးအားသာချက်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပြခြင်းကျွန်တော်ဒါကိုဆက်လက်ပြီးတော့ရှင်းလင်းပြီးတော့အကြိုက်ချက်ပြီးတင်ပြပါမယ်ဆို
ောင်စုမှာတနက်ကတရားဝင်ကိုင်ဆောင်권ရှိတယ်။နောက်ကမ္ဘာနိုင်ငံတချို့တွေမှာလည်းအဲ့လိုပဲတနက်ကတရားဝင်ကိုင်ဆောင်권ရှိတယ်။သို့တော့တနက်ကတရားဝင်ကိုင်ဆောင်권ရှိတော်လေသူတို့ရဲ့ရာဇဝတ်မှုတနက်ကြောင့်ဖြစ်တဲ့နှုံးပြီးအရန်ကိုရာဂိုင်နှုံးအဖြစ်နဲပါတယ်။နောက်အရန်ကိုနဲပါတယ်။ဒါပြင်တနက်ကတရားဝင်ကိုင်ဆောင်권ရှိထားတော်လေပြည်တွင်းစစ်တွေဖြစ်မနေပါဘူး။ဒါသည်တနက်ကိုတရားဝင်လူအယောက်ချင်းစီတိုင်းကင်ခွင့်ရှိတဲ့အခွင့်အရေးအာသာချမ်းလို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ်ဆိုတော့အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုကိုပဲကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ပြောပါမယ်လူအယောက်ချင်းစီတိုင်းကတနတ်ကိုတရားဝင်ကင်ဆောင်ခွင့်ရတဲ့အတွက်မြမပြီးမလူတနတ်ကိုစစ်တပ်အတိုင်းဝိုင်းနဲ့ရဲအတိုင်းဝိုင်းပဲကင်ခွင့်ရှိတဲ့လူလန်းစားတရားထဲမဟုတ်တော့ဘူးအဲ့တော့တနတ်ရှိလို့ဘိုလ်ချက်စွန်းမိုးခြင်းအနိုင်ကျင့်ခြင်းလူပွားဘွားခြင်းတွေလုတ်လို့မရပါဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဲ့လိုလုတ်လိုက်ရင်လေအယောက်ချင်းစီတိုင်းကပြီးသူအယောက်ချင်းစီတိုင်းကတနက်ကတရားဝင်ကင်ဆောင်ခွင့်ရှိပြီးတော့စစ်ပညာကြီးလည်းတက်ထားတဲ့အတွက်ပြန်လည်ပြီးတော့သူတို့တုံ့ပြန်ရေးယူမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါပြင်တနက်ကင်ဆောင်ခြင်းနဲ့အတူတာဝန်ယူမှုတာဝန်ခံမှုဆိုတာပါဝင်တဲ့အတွက်လူတွေကဒီတနက်ကိုအလွဲသုံးစားလုပ်မှုနှုံးပြီးအမေရိကန်ပြည်ထောင်စုမှာပဲကြည့်ပါ။အရန်နေပါဒါပြင်ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်မှာဆိုရင်လေပို့လို့တော့နဲမှာဖြစ်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့လက်ရှိပင်ကြည့်ကြည့်လိုက်ကျွန်တော်တို့မြန်မာတွေဒီတာဝန်ယူမှုတာဝန်ခံမှုရှိတယ်။ဒါကြောင့်မလို့စူးစီးညီညွတ်စွာနဲ့တော်လှန်ရေးကြီးမှာအကုန်လုံးပါဝင်နေကြတယ်။အဲ့တော့ဒီလိုလူမျိုးတွေတနက်ကင်ထားလေစိတ်ပူစရာမလိုဘူး။ဒါပြင်တနက်ကင်ထားခြင်းအဖြစ်မြန်မာပြည်မှာနောက်တစ်ချိန်စအနာရှင်စနစ်မပေါ်ပေါက်လာအောင်ဒါမှမဟုတ်ရှင်မြေကဲ့သို့သောအနာရှင်စနစ်မျိုးမဆူမပေါ်ပေါက်လာအောင်တနက်ရှိတိုင်းလူဘာဝလို့ရတယ်ဆိုတော့စစ်တပ်ရဲအတိုင်းဝိုင်းနေလူဘာဝလို့မရအောင်ကြိုတင်ကာကွယ်ခြင်းတော့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒါကိုလုံးဝလုံးဝစိတ်မပူပါနဲ့လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပြချင်တယ်ဒါပြင်တော့အခုလက်နဲ့ဒီကိုယ်တိုင်ထုတ်လာပြီထုတ်လာတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့အရေးတော်ပုံတက်သားတွေလက်နက်တွေကိုစီကိုစီရလာကြပြီဒါအပြင်ကျွန်တော်တို့လက်နက်တွေကိုကိုယ်တိုင်တက်ဆင်ကြတယ်ဝယ်ယူကြတယ်ပေါ့ဗျာเนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီအရေးတော်ပုံကြီးမှာဒါဒီခွန်အားဖြစ်เสียဖြစ်တယ်ဒါအပြင်ကိုကျွန်တော်တင်ပြချင်တာကအဲ့ဒီအရေးတော်ပုံကြီးကကျွန်တော်ရှေ့မှာတင်ပြခဲ့တယ်ကျွန်တော်တို့နိုင်ကိုနိုင်မှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီဒုတိယလွတ်လပ်ရေးတိုက်ပွဲကြီးကစစ်ပွဲကြီးကကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေဓမ္မဘတ်တော်သားတွေအောင်မြင်မှာဖြစ်တယ်နိုင်ကိုနိုင်မှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီအရေးတော်ပုံကြီးအောင်မြင်ပြီးတော့ Federal Democracy စနစ်ကြီးကိုတည်ထောင်ပြုတဲ့ကာလကိုကျွန်တော်တို့လှမ်းမြော်ကြည့်လိုက်ပါကျွန်တော်တင်ပြချင်ပါတယ်လက်ရှိလက်နက်တွေကိုကိုယ်တိုင်ထုတ်နေတဲ့ပြည်သူတွေเนาะ
ဒီနည်းပညာတွေကိုဒီຫນွေဥတော်လိုင်းရေးကြီးကဒီလူတွေဒုတိယလွတ်လပ်ရေးစစ်ပွဲကြီးကကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကိုသင်ပေးလိုက်ပြီသင်ပေးလိုက်တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဂျန်စီးတွေမျိုးဆက်သစ်တွေဒီຫນွေဥတော်လိုင်းမှာပါဝင်နေတဲ့ပုံကိုယ်တွေဒီလက်နက်ထွက်လုပ်ခြင်းဆိုတော့နည်းပညာကိုတက်လာကြပြီတစ်ချိန်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့တရားဝင်အစိုးရကတိုင်းပြည်ကြီးကိုတိစောက်တဲ့အခါမှာတီထောင်တဲ့အခါမ
Dari di, time di tahu ini mah piala itu jilu ya. No diet, cuanjing mu, piala itu dong cahlu ya skills. Dari itu juga jenaruh dong cahlu ya. Ado jenaruh di lana di korai tahu lah jen, kain tua lah jen, dasen lah jen di. Abi itu boleh cede, time di je naga lapa boleh cede suraku jenaruh ini, tiap jalan. Jenaruh sabi tiap jalan. Di lor lana di ku korai tahu lah nainge itu. Jenaruh time biji ya, jenaruh siapa tiap jalan dulu. Sejauh asama, pun biasa time bi apa? No, asama pun biasa dalam time bi terkutuk terkutuk apa? Kebahama pun biasa dalam time bi dia terkutuk apa? Apa lama muka ikan apa belum tua? Atau guam biasa apa balik? Baca balik. Jenaruh ni, kebah si buaya itu cici lah. Amerika ngah belum ni ni, canda lah ni. Israel ga belum ni ni canda lah ni, Biden ga belum ni ni canda lah ni. Kebab oma, siwa ini lulu kangsung, siwa ini lunga ha, lana tolu yang cajin siapa? Amiran le, teman sura luar muka amiran sini dulu, cai zine le amiran yang lu yang, ado yene yaku. หน่วยอุตโตรในยี่มาแล้วนักกู้รายทองนี่เด็กจันทร์เรียเย่บ่ดีแล้วนักจวนยุทธ์จีนยาเสนีก้าจันทร์เรียน่าอุตตรละเรียเทียวเอซวยอุสามุเน่แล้วนักสายอุนิกู้รายทองบีโร่ตีสอบบีโร่กบ้ากูเบียนบีโร่จันทร์เราเอ็กซ์โปโลเมโซย์ตัวจีไลปะดอลลาร์บิลเลียนบาวมิอาซัวเวลามีซีบวายลงเงินจีวงเวลงเงินจีพี่ปะ Mereka bilang tu, jijik lah. Dunia kebahasa mah. Ujaba semu di masyarakat, mahamai degu lana yang cah biru, no? Lana sura ni ama guna ka, u auto tu cai tu, engi tu, uniform tu asa. Nauzom ya, jenaruh di tenggara lima ni tiba ya, no? Arah ni yang cah je apa? Cenda lah. Israel tu ni lagau me. Ado, jenaruh ni lesi, lana sayung ni koran ti sah lah jabi. Eri lana sayung ni gu, jenaruh nak cai dia we soya ka ni biru. Uzi uzang biru biru, publika bayi macam biru, tamawa ya ma bayi macam biru, miah bayi macam biru, soya bayi macam biru, selah biru kuih biru macam soya. Dah di jenaruh time biru jima, wengwe si jang ni, lokan si jang ni, miah ji ya lah me, lokan ni gu ramah jenaruh ka, omnya cha bida pseni le sura gu. Jenaruh mian tu ya ma, siapa? Dajam lu, jenaruh dia biasa naga. Biduri, no, jenaruh ayero bung jadari, lana kosi kain saung laje, ayero bung jadi biru kajalu sih, lana tu kosi kain suan ni jeha, jenaruh ni mah bima, se anak sesane tempat bawa labu, lana si dah, baja jenai baja mesure, luaran zari tempat bawa labu, jenaruh kagui jin pshadlu, jenaruh Semana Federal Demokrasi pirangsu seni jigo, salah timiau kaima al dote al, lusang jem cede, tapi aku korai lana di topla jadi, now the chain, di dunia lola ese boji longkala, tapi di sauye di tangye di lode kahdaku, omie kau ni cha ni la cede suraku, jono ni netemja jamar, soro, aku dia jono ru, nyamari. No, asalnya apa je, cuci lah. No, jenaruh beri cakap aku, macam apa? Nyama ini, ini, nyama sura ni apa? Jenaruh ini biar macam bama apa dia? No, ngaji dah dah. No, kecintai nari suyo. Dah, cintai nari suyo. Dule, aku nak bayar dumi. Siapa? Aduh, nyama bima sini dah dah lumiosu dah ima.
Yoya Yinjemu Aja. No? Dulero, Lero, Daru, Lano, Kaisang Gejarabe. Let's see, let Kaisang Nijarabe. No? D Lana dea, Adi Eche and Kalaga, Dag and Jen, Dule Ganjin, Dumi Ganjedi. Jene Chenep, Dialabiro, Nimia Jen Chaji Lalushe. AK-47 Kaijene, Tobio, Nimia Jem Chedra. Jano Bidure, the Cho Sebure Dure in it. General Myanmar, let up guy sound Tajindi. Now the Che and Nagama. Dimeji Pomobiro, Ninja Mulodra, Taya Bolodra, Simmane, Federal Democracy Senejigu, Gagwe Sansha Bolodra. No, Arari, a drop, Chide Sura, Gucharon in it, Debjajamari. Now the Che, no, Manea Solution, the Jan Juni, General Myanmar Biduri, a Yangu Kwayan. Dabji, Yong Ji Jin Sai Cha Mu Po Shi De. No? Yong Ji Jin Sai Cha Mu Po Shi De. Tia Wen Tho Lu Kwe Ma Shi Lu Tan Na. Ho Ge Bia. Ho De. Chana Ro Myanmar Ri Ga No. Phit Aung Lou Nai Ne Swan Sa Shi De. No? Baloni Ne Ma Su. Po La De Sain Kho Mu Ri Go. No? Cho Lwa Nai Ne Swan Sa Shi De. A Do La Shi So Ji Ji Lai. Ta Cho Do La Yi Di Da Ri Ma So Lu Shi. No? A Wei Bia Do Ni. No, long chari, dari dong suani. Dabi, loa lo shile, generori, di bazene gu, pichabulu dwa, legua webu solution, pidure ascendem. Edo, generom, yama pidurega, seja bayao, sigan bayao, ninyobu yago, zwe bay, waria bay, tati baya, kabama sambulabe. Edo, generora, nango nama de jare, menega, denya, juni male, dago tabiagore. General Dimey T. Sahu, no? D. General Dudia Lula in Tepwe, a long galabo. No? Anima Dimey T. Sahu solution, eh? Number Tega, Luswan Jimibo, no? Human resources, po. Ara, thank you, Jide. General Mimarima, Ara, she be. Number Nega Balesro, Kamone, Chega, Sa Udibo. General Mimarima, she did. Dari go, General Pomobio, Kamu, Loluya. General, Luda Jimima, no? General Yejira Bales or soft skills tip, no? General Aragu Gabiasa Sali, Pada Biame Solution, no? Nunya Taimuido, Ye Chemiao, no? Daga, who Luye Luduizor, I soft skate him a body, no? Body, personality, Suraga, Luye Luduibo, Araga soft skills get a sage of Paimovia, no? So, any soft skills tip. Dare go general, Bidure go general, Tama Bio Pomo Gamo, General Lolo Yare, Leshi, General Infrastructure Ribobia, no? Gunaga Benja Luhamu, Fedori Luhamu, no Lenatolo Geno Hamu, Lani Luhamu, Dare go general, Biala di Salu Yare, Aina Kugu, General Pomo Bio Gamo, Ungoyemo, Double Club Dolushe, Pejare Bia, Mwede Nagama, General Timeiga, Take Dayama, Tego Dejare. Dago general Mieniami. Mieniere dile, general bidure go ranga. Favoila de yeni, natal nesete krega. Alone, let twi, that the piani jar. No? So, general celebido, den jame, so eh. Aro, general Myanmar bijiga. Di lula eta baju, teru, nayang dime. Nayang dime. No? Nango nayma let the jar. Lu alu, ya, no mahabio, I meow, lu alu. Loloze, yatalan to be. Quite up like. Tadari, chocha up like. Linguineo, get her like. Kisam jubia. D yoga to be serious, Suraga. A chain me yue. A chain to a grima, General. Diana di Savia. A ye jira di. General Dimima. Gunalu, ne weno, thanshuero, me outline dolu. Go Josia. Atta, sit on a shesanity, Nyamabi ma taba bobalabu. Dilo kaune, loa, Nyamam yiboani, and nip yap double, general, below a jenny, below pesa mumionemsu, general, pesa bido, ya mounchame, ya on chokchame, psiang lojame. On say, nice same yanem, Nyamabi miakuza. Hogevia, general, subject of Yamam, Chesubabia, not goose on me. General, the gego, nango, nine machete.
အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လိုအပ်လို့ရှိရင်လမ်းပိတ်ပလိုက်ကစ်ပလိုက်ဒါမဟာဗျူဟာမျိုးတာဂက်တွေဖြစ်တယ်ရထားလိုက်နေเนาะတို့တွေတင်ကားတို့တို့ရဲ့စစ်ခွေးတွေထောက်ပို့လို့လုပ်လို့ရတယ်လိုအပ်လို့ရှိရင်ကစ်ပလိုက်လင်းကွင်းတွေလိုအပ်ရင်ကစ်ပလိုက်ကိစ္စမရှိဘူးဗျကျွန်တော်တို့ဒီအချိန်မှာနေပူကိုဖျက်ဆီးနေခြင်းတွေတစ်ချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီပြည်တော်စုဆိုတဲ့ အရေးကြီးရဖို့လို့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့လှုပ်ဆောင်ကြတယ်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရှိမှာတကယ်ကိုကောင်းမွန်တဲ့အရေးချင်းရှိတဲ့လူစွာရဲ့အရင်းမြစ်တွေရှိပြီးပြီဒါအပြင်ကိုကျွန်တော်တို့တော်လန်ရေးကြီးစင်နွဲနေရင်းနဲ့နောက်တစ်ချိန်ဒုတိယလွတ်လပ်ရေးစစ်ပွဲကြီးရဲ့အလွန်ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီပြည်ထောင်စုကြီးတည်ထောင်ဖို့လို့အတွက်အခြေခံအုတ်မြစ်ကောင်းနေတိဆောက်ပြီးသားဖြစ်န
No? Now the car general di tourism. Nyaji lolu ya. General ma luswa yimi de shi. So ro tabi general biduri. Ninju de silong ne tadi shi de. Tajamlo general nine ma shi de. General di dola ye bidu alu shi. General ga. Sabdin jangan jemba gu general piang dua ma shi par. Daga general ye tegi gu. Jono sih cega, jono ye dah dah yuce mu, jono di sah. Si deh jono cuma pidu redu joshi me, sahudi jono bahasa biasa ni lom ni si deh. Nampai jono bilo si, jono ye peska ni bilo, jono akamet dia tiap bido ama pi deh. Tapi nampai gu jono luswa ye me, pun biotu deh ye tu soft skills deh, jono zoom ne, jono akamet. Pidu dia gua wimya apa boleh sih? No dah boleh jono dengan kau bijam aye. So lesi, no jono Napoleon Hill ke, Lord of Success, no amian je dua ubri. Ada gua jono lesi bahasa biasa ni sih aye. Ada gua nampai jaya jono pidu dia gua piang jubi sama. Lusuan ini dia gua jono sab jo, piang lain biru ti sabu, jono sab dua ramah coba aye. Adi ma, no Napoleon Hill ke. Babio the lesser. Then ye say tema. Yongji mu. No, Yongji mu. Pianai ne lu. Yongji de so ye. Then the degegu. Psiku, psima, psidi. I don't think say tema. So swimming in the nekagane. Yongji me so ye. Eddie, then say gabe. Eddie, Yongji mugu. Yaan, lo bima, psidi so bido. Uri that number ten. And he got to a piotra shi. Ano jenaroh biduri, jenai jero bungima bawa ni dia, tolan yeji ma bawa seno ni dia, taipuai ma bawa taipuai ni dia, dari akolongvi, jenaroh biduri ma kaima do yongji jasi de, di tolan yeji gu nango naima pide sura yongji musi, ano jenaroh biduri ya terunga, yongji de, eh yongji jimu kaima musi, dah jamlo adi kaima de yongji jajang be. Jenaruh di dalam ini juga, awam ni macam siapa suruh awal ni jenaruh dengan segala biji mari, dah jangan lo jenaruh biduri, dua biduri ni lah he suruh esengu jalan dua bi suruh aku lebih di tengah buaya rojine tu, tapi biar ni mari, jenaruh biduri ha dua ni mari alu ha, ajar ni nyuja le, tapi si jare, suai si jare, waria si jare suruh aku lebih biar ni jawab bi, dah jangan lo jenaruh ni ne tempat jenaga, jenaruh di tempat buaya juga. Nango naya macam ni, awam yang lepas la tak boleh buat macam ni, tercei. Jenaroh federal demokrasi sini juga, ya ang di tahun ni macam ni sura gu, jenaroh ni ni terbiar lah ya barai. Jero bung muka anggu awam ni.